Universidade Dili realiza semináriu nasionál kona-ba perspetiva juridikál nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu iha Timor-Leste. Universidade Dili realiza semináriu nasionál ba estudante Fakuldade Direitu, ho tema perspetiva juridikál kona-ba nomeasaun Prezidente Tribunál Rekursu iha Estadu Direitu Demokrátiku Timor-Leste. Atividade referida hala'o iha auditóriu Universidade Dili, kinta semana ne'e. Dekanu Fakuldade Direitu informa, semináriu ne'e hanesan pasu importante ba estudante sira, nune'e bele iha koñesimentu di'ak kona-ba lei sira ne'ebé vigora iha nasaun Timor-Leste. Hanesan dekanu iha Fakuldade Direitu, ami espesifikamente, ami nafatin fó korajen ba estudante. Lori ita-nia estudante sira bele koñese di'ak lei sira ne'ebé maka entrada em vigor iha rai ida-ne'e, para sira bele iha kontamina ne'ebé maka ideia sira ne'ebé liga ho lei. Labele kontamina ho ideia sira seluk. Tanba ema akadémiku, nia atu fó ninia opsaun, nia tenke iha peskiza ida ne'ebé kle'an, fortifika ho ninia ideia sira-ne'e, mai ho ninia norma ne'ebé fundamenta para nia bele ko'alia karik, hotu-hotu ho razaun ida ne'ebé razoavel. Iha semináriu ne'e, ami fó oportunidade ba ami-nia estudante sira bele hetan referénsia mai husi oradór espesiál sira ne'ebé maka mai ho sira-nia koñesimentu ne'ebé la hanesan, koñesimentu ne'ebé maka bele halo sira, ami-nia estudante sira bele hatene di'ak, no bele sira kapasita sira-nia matenek sira ne'ebé iha, sai maduru liu, liuliu iha área direitu. Vise-Ministru Justisa Asuntu Fortalesimentu Institusionál, hanesan oradór prinsipál ba semináriu ne'e hateten, iha semináriu ne'e nia parte ko'alia kona-ba kuadru legál ba instalasaun Tribunál Rekursu no Supremu. Ha'u-nia intervensaun kona-ba kuadru konstitusionál, kuadru legál, kona-ba nomeasaun ba juízes hotu, la'ós ba ema ida. Ita hatene muito bem, governu aprova tiha ona roteiru, kalendáriu ba nomeasaun Supremu Tribunál i Tribunál Rekursu. Atu fasilita lejizlasaun, ordenamentu jurídiku. Ha'u ohin ha'u fó ezemplus, ha'u ko'alia klaru, lei ne'ebé mak aplika. Lei númeru 1, númeru 2, númeru 3, númeru 4, númeru 5, ha'u esplika tiha ona. Lei i Konstituisaun. Ba sira aprende, ita tenke estuda. Estudantes nia papél estuda, halo investigasaun, ne'e? Se ita ko'alia de'it porque ita haree Facebook, ne'e la'ós estudu, ne'e la'ós universidade. Universidade tenke estuda primeiru lei, ha'u esplika lei ne'ebé mak aplikavel ba kazus ida-ne'e, nomeasaun, atu tama universidade tama iha lei. Iha lei ensinu superiór, iha regulamentu das universidades. Atu tama ba juís, rekursu ou Supremu, tama iha lei i regulamentus. Sé mak prepara regulamentus, ita dehan. Konsellu mak prepara. Konsellu mak iha kompeténsia. La'ós governu. Konsellu mak prepara regulamentus atu tama. La'ós ema na'in-haat. Não, não, não. La'ós juízes. Juízes lae. Konsellu iha juís rua, deskulpa, juís rua i jurista tolu. Ema na'in-lima. Tuir lei, tuir Konstituisaun, Konsellu labele ema juís de'it. Ne'e impedimentu. Sira halo ba sira. Não, não, não. Juristas tenke halo ba sosiedade hotu. Ema hotu iha direitu atu tama iha karreira juís. Komprende? Ne'e la eskluzivu ba juís. Estudante Fakuldade Direitu konsidera semináriu ne'e importante tanba bele aumenta sira-nia kapasidade hodi haree ba lei ne'ebé implementa iha rai-laran. Ha'u haree ida-ne'e importante tebes, liuliu ba parte direitu ami-nian. Tanba ne'e hanesan aumenta mós ami-nia kapasidade kona-ba haree liu kona-ba ita-nia interpretasaun lei ne'ebé maka agora daudaun halo iha nasaun nia laran. I depois ida-ne'e mós hanesan buka ida ne'ebé maka ajuda ami atu nune'e ami bele aumenta tan ami-nia kapasidade kona-ba área direitu ne'e, no oinsá para aban-bainrua se bainhira ami hetan podér ruma hanesan atu haree liga ba lei sira-ne'e karik ami mós bele hatene atu uza lei ne'e ho ninia dalan ne'ebé ke loos. Entretantu, semináriu nasionál ne'e iha mós sesaun husu no hatán husi estudante universitáriu sira.